بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс абунани, жиндирго лагъасде ле дир васин абунани, гьеб баянаб гуреб куцалда тархъиялдасан кколин абун, ай тархъиз абун ният гьабизе кколин абун тархъизе кканани, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана. ИгӀтакъ абураб жо бугин абун, инсанасда тӀаса лагълъи тӀаса инаби, гьелъул аслуги ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи бугин абун, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадисги бугин абун, щив чи вугониги жинца муъминав лагъ тархъун, цогидаб риваяталда бусурманав чи тархъун, Аллагьас гъов лагъасул щибаб лага рикӀкӀун, гъов жинца тархъарав чиясулги лугбуздасан лага тархъулин абун, жужахӀалъул цӀаялдаса гӀавраталде данде битӀунцин. Амма бихьинав лагъ тархъи хирияб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавф абулев асхӀабас 30000 лагъ тархъанин абун бицанин абун. Гьединго нехеца цӀалана жиндир хӀалтӀи мутӀлакъаб къагӀидалда бегьулев чияс лагъ тархъизе бегьулин абун, жиндие гъов лагъасда тӀад бетӀергьанлъи бугев. Цинги гьитӀинав васасдасанги жундуца ккурав чиясги, гьединго жиндир боцӀи чӀезабурав мискинав вукӀиналдалъун яги жив гӀантав вукӀиналдалъун гьесдасан лагъ тархъи бегьуларин абун, гьединго лагъасул бетӀергьан гурев чияс лагъ тархъизеги бегьуларин абун, гъосул бакӀалда чӀун гьечӀонанани, дица мун тархъана абураб рагӀиялдалъун, гьелда рехиярал мисалабиги нехеца жал цӀаларал, гьездалъун лагъ тархъи бегьулин абун, гьединго ният гьабигун цадахъ баянаб гуреб куцалда лагъ тархъиги бегьулин абун, гьелъиги мисалал нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана, мун дир вас вугин абунани лагъасде, яги гьав, яги гьагъав дир вас вугин абунани, яги дир эмен, яги дир эбел йигин абунани, гьеб баянаб куцалда тархъилъун кколин абун, соналъул рахъалъан гъосул васлъун яги гъосул эменлъун, яги гъараваш йигонани гъосул эбеллъун гъой йикӀине рес бугонанани, насаб гъов чиясул лагъасул лъалеб бугонанигицин гъосие гӀакъуба абун, гъов лагъ гъосул тархъулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: أو يا ابني كناية، فلا يعتق في النداء إلا إن قصد به العتق. Яги лагъасул бетӀергьанас лагъасде абунани, ле, дир васин абун, гьеб кколила баянаб гуреб куцалда гъов лагъ тархъилъун, ният гьабунани тархъизабун тархъулила. Цинги гьединан ахӀиялдалъун лагъ тархъуларила, гъос гъолдалъун къасд гьабунани гуронани гъов лагъ тархъизабун. Дица дир лагъасде ахӀанани, ле, дир васин абун, дица къасд гьабунани гуронани гъоб ахӀиялдалъун гъов тархъизе, гьеб мехалъ гуронани гъов тархъуларила. لاختصاصه بأنه يستعمل في العادة كثيرا للملاطفة وحسن المعاشرة، كما صرح به شيخنا في شرح المنهاج والإرشاد. Щай гъодинан ахӀанани, ле, дир васин ахӀанани, ният гьабун гуронани, къасд гьабун гуронани гъов тархъизабун гъов лагъ тархъуларев? Щайгурелъул гъоб ахӀи жиб хасаб букӀиналъе гӀоло, жиб гӀадаталда гӀемерисеб куцалда чиясда гурхӀиялъе хӀалтӀизабиялдалъун хасаб букӀиналъе гӀолойила. ГӀемерисеб куцалда гӀадаталда гурхӀулеб букӀиналъе хӀалтӀизабулила, ле, дир васин абун. Гьелъе гӀоло гъов тархъиз абун къасд гьабунани гуронани гъов лагъ тархъуларила гъодинан абиялдалъун. Гьединго гӀемерисеб куцалда гъоб хӀалтӀизабун жиб хасаб букӀунила, берцинаб куцалда жура-хъорай гьабиялъе, цоцадехун жура-хъорай гьабиялъулъ берцинаб куцалда, гӀемерисеб куцалда гьеб хӀалтӀизаби хасаб букӀиналъе гӀоло, гъодинан ахӀанани гъов лагъ тархъуларила, гъов лагъ тархъизе абун ахӀиялдалъун къасд гьабунани гуронани. Гьединан баян абураб гӀадинанила, нехер шайихас Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, гьединго Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги. وليس من لفظ الإقرار به قوله: لا أعتق لعبد فلان. Инсан жиндирго лагъ тархъанин абун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан кколарила, инсанас абунани, дица дир пуланав лагъ тархъизего тархъила. Гьединан абунани, гъов лагъ тархъанин абун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан гьеб кколарила. لأنه لا يصلح موضوعه لإقرار ولا إنشاء. Щай гъодинан абунанани, дица дир пуланав лагъ тархъизего тархъилин абунани, лагъ тархъарав вукӀиналдалъун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан гьеб кколареб. Щайгурелъул гьагъалъул хӀакъикъат жиб бегьулареб букӀиналъул, ай гъоб рагӀиялъул хӀакъикъат дица дир лагъ пуланав тархъизего тархъил абураб, гьеб жиб мукӀурихиялъе лъураб жо гурил. Гьединго тархъанин абун бициналъе лъурабги гурила гъоб. Тархъанайин абун абулечӀехъе догъос гъос абул буго, дица дир пуланав лагъ тархъизего тархъилайин абун. Гьелъие гӀоло гьеб лагъ тархъанин абун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан кколарила. وإن استعمل عرفا في العتق كما أفتى به شيخنا رحمه الله تعالى. Гъоб лагъ тархъанин абун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан кколарила дица дир пуланав лагъ тархъизего тархъилайин абураб рагӀи. Гъоб гӀадаталда лагъ тархъиялъулъ хӀалтӀизе гьабунанигицин, гьеб лагъ тархъанин абун мукӀурихиялъул рагӀиялдасан кколарила. Гьединан хӀукму кьураб гӀадинан, нехер шайихас Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гьесда Аллагь гурхӀаясила. ولو بعوض أي معه فلو قال أعتقتك على 1000 أو بعتك نفسك ب1000 فقبل فورا عتق. Гъодинан жиндир тасарруф хӀалтӀи мутӀлакъаб къагӀидалда бегьулев чиясул лагъ тархъи бегьулин абуна нехеца. Гъосул лагъ тархъи бегьулила данде хисун жоги кьун гъов тархъулев вугонанигицин, данде жогун цадахъ кьун гьединан тархъананигицин, гъов лагъ тархъулила. Цингила лагъасул бетӀергьанас лагъасда абунани, дуца 1000 гурущ кьеялда дица мун тархъана, яги дица мун вичана дуего 1000 гурущалдалъун хинабунанани, цинги гъов лагъас гьеб сразу къабул гьабунанани, гъов лагъ тархъулила. ولزمه ال1000 في الصورتين والولاء للسيد فيهما. Цинги гьагъа кӀиябго сураталъулъ дица мун тархъана дуца 1000 гурущ кьеялда, яги дица мун вичана дуего 1000 гурущалъухъин абунанани, гьеле кӀиябго масъалаялъулъ гъосда гъоб 1000 гурущ тӀадаб букӀунила, цинги гъов лагъ тархъиялъул вала абула гъолде гӀагархьи, яги гъоза гьоркьоб лагъасдаги гъов лагъ тархъарав чияс гьоркьоб бугеб хурхен, гьединаб магӀнаги бегьула, гьеб букӀунила гъов лагъ жинца тархъарав гъов лагъасул бетӀергьанасе, гьеб кӀиябго сураталъулъ нехеца жиб бицараб. ولو أعتق حاملا مملوكة له هي وحملها تبعها أي الحمل في العتق. Цо чияс къинай жиндир гъараваш тархъана, гъосул бетӀергьанай йиго гъойги, гъолъул жаниб бугеб лъимерги, къинлъиги буго асул бетӀергьанаб. Гъос гъой къинай гъараваш тархъананани, гъолда нахъбилълъун, ай гъой тархъарай гъаравашалда нахъбилълъун, гъолда жаниб бугеб лъимерги цадахъ гъолда нахъбилълъун тархъулила. وإن استثناه لأنه كالجزء منها. Гъос гъов жаниб бугеб къинлъи гъоркьа бахъананигицин, всё равноги цадахъ тархъулила гъолда гъоб. Ай, дир йиго гъараваш, дица абулеб буго, гъоркьаги бахъун, дица мун тархъана, дур жаниб бугеб лъимер хутӀун, дур къинлъи хутӀунин абунани, гъолда гъаравашалда нахъбилълъун гъоб къинлъиги тархъулила цадахъ. ولو أعتق الحمل عتق إن نفخت فيه الروح دونها. Гьанже гъаравашалъул бетӀергьанас гъой гъаравашалъул къинлъи тархъанани, гьеб къинлъи тархъула гъоб жаниб бугеб лъимералда рухӀ пун батанани, амма гъой тархъуларила. ولو كانت لرجل والحمل لآخر بنحو وصية لم يعتق أحدهما بعتق الآخر. Гъараваш йиго цо чиясул бетӀергьанай. Гъолъул къинлъи, гъолда жаниб бугеб лъимер буго цогидасул бетӀергьанаб. Васият гьабун щун букӀана гъосие гъоб къинлъи. Гьеб мехалъ гъозул цояб тархъанин абун, цогидаб тархъуларила. Гъос жиндирго гъараваш тархъанин абун, гъолъул жаниб бугеб гъоб лъимер, къинлъи жиб тархъуларила. أو أعتق مشتركا بينه وبين غيره أي كله، أو أعتق نصيبه منه كنصيبي منك حر عتق نصيبه مطلقا. Цо чияс тархъана гӀахьалав лагъ жиндаги цогидасдаги гьоркьов гӀахьалав, ай сахавго лагъ тархъана гъос. Яги гъос жиндирго бутӀа, ай гӀахьалав чияс жиндирго бутӀа гъо лагъасул тархъанани, дие кколеб бутӀа дудасан эркенаб бугин абулеб буго ас. Цинги гъосул бутӀа гъос тархъара, гьеб тархъула гъо лагъасдасан мутӀлакъаб къагӀидалда, ай гъо тархъарав чи бечедав вукӀа, бечедав вукӀунги, гьединан мутӀлакъаб къагӀидалда гъосул бутӀа тархъулила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, цӀакъго халай гьечӀого букӀине, тӀасияб дарсида цӀализе гьахьул гьалда хурхараб жо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.